السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. واش راكم؟ ان شاء الله تكونوا بخير وصحة. قبل ما نبدا هاد لا فيديو حبيت نشكركم بزاف على اشتراككم في القناة وعلى تشجيعكم. نقول لكم مرحبا بكم في قناتنا، لان هذه قناتنا ماشي قناتي برك انايا، وان شاء الله ربي يوفقنا وحياتنا تكبر ويقدرنا ان شاء الله ان احنا نطبقوا اي حاجة نقولوها في هاد الفيديو. في هاد لا troisième فيديو ان شاء الله رجعت لكم باش نعطيكم لو كونستا تاع une semaine de marche وباش نعطيكم quelques conseils يساعدوكم ان شاء الله في la pratique de la marche. Alors, après une semaine de marche, le constat se résume en fatigue, courbature et des douleurs partout. C'est vrai que c'était difficile, surtout le deuxième et le troisième jour. باش نقنع روحي اني نروح نمشي malgré que j'ai mal, mais عفست على قلبي et j'ai tenu le coup. Voilà, parce que quand tu tiens le coup le deuxième jour, le troisième jour il dit psychologiquement tu te dis puisque البارح درتها اليوم تاني je suis capable de le faire. Donc voilà, fatigue, des douleurs partout, ما نكذبش عليكم. Mais à côté de cela, une très grande satisfaction, فرحانة بزاف. J'étais fière de moi. Le soir surtout, avant de dormir, j'étais très fière de moi. Je me disais alhamdoulilah اليوم عفست على قلبي وتغلبت على روحي، على هذيك كما نقول لكم toujours la voix négative au fond de moi اللي تقول لي arrête, t'es fatigué et tout. Et ben قدرت نغلبها alhamdoulilah. Et aussi la surprise, un très bon sommeil malgré que j'étais fatiguée ou j'avais des douleurs. Et ben le soir je dormais très facilement وكنت نرقد très bien d'un coup حتى الصباح tellement j'étais fatiguée. Donc pour les gens qui ont un problème d'insomnie, la marche c'est très efficace, ça je vous le garantis. Tous les soirs avant de dormir, je pense à tout ce que j'ai fait de positif la journée d'hier, et plus précisément la marche, parce que le reste j'ai l'habitude de le faire tous les jours وتبان لي حاجة normale. Par contre la marche, j'ai envie que ça soit حاجة très importante في la journée d'hier باش نركز عليها. Du coup tous les soirs j'y pense en me disant bravo Yasmina, je suis très fière de moi, et je le note même sur mon agenda. Le bravo hadak. C'est une façon pour moi de me motiver, parce que plus نشوف les bravos, plus تبان لي درت حاجات بزاف positif في la journée ديالي. Et ça me donne envie de rajouter un autre bravo le lendemain. Et en fin de semaine, كي شفت هادوك tous les bravos هادوك, j'étais très contente. فرحت بزاف, حسيت باللي j'ai réalisé quelque chose. وقلت ان شاء الله اذا حيانا ربي la semaine prochaine نزيد نعمر toute la semaine بلي برافو. جربوها ورجعوا لي بالاخبار. J'attendrai vos commentaires. Dans la deuxième partie de cette vidéo, je vais essayer d'apporter des conseils pour mieux marcher. Donc le matin, je commence par prendre un petit déjeuner normal, ماشي خفيف ماشي ثقيل باش ما نعياش. Il ne faut jamais تروحوا تمشيو وانتم à jeun, vous risquez d'avoir un malaise. Donc là je prends un petit déjeuner simple, قهوة حليب, un morceau de pain وحبة بيض باش نكالي روحي وما نغرينيوتيش حتى الميدي. J'essaie aussi de remplacer le sucre par le miel quand je peux, mais sinon c'est tout ce que je prends le matin. Après je m'hydrate bien قبل ما نخرج نشرب كاس ولا زوج من الماء هكذا باش après ما نعطش نمشي avec plaisir, ما نجوع ما نعطش en même temps ما نعياش. Après j'essaie de mettre des chaussures confortables باش نعاون روحي si vous pouvez, sinon c'est pas grave. كيما شفتوا كنت نمشي avec des chaussures normales au début de la vidéo. Ne mettez pas des obstacles لروحكم باش تعاونوا روحكم باش تلحقوا les objectifs تاعكم. كي تمشيو il faut toujours تمشيو بالعقل. Après vous accélérez. Le plus important c'est de regarder devant quand tu recherches le conducteur ظهركم يكون droit. Et puis il faut penser à bien respirer et à s'étirer à la fin de la marche. هكذا نقصوا les douleurs اللي يقدروا يجوكم après, surtout في les débuts à la marche.
Pour rendre le moment agréable, n'hésitez pas à mettre de la musique, motivation, marche ou la sport, ou là de la musique اللي تحبوها نتوما, des chansons positives اللي يفرحوكم. Anna personnellement, ça m'aide des fois à marcher beaucoup plus que prévu, donc n'hésitez pas à le faire. Voilà البنات, وصلنا لا فان دو لا فيديو. غادي نهضر معاكم دركا وانا نمشي. جو في اكسبري على بالي بلي راكو تسمعوا لي سوفل ديالي. درتها بالعاني باش تحسوا بالانرجي ديالي, تحسوا بلي انا عيانه. اون ميم طون جو في افيك بليزير. ما تنساوش سورتو اهم حاجه يكون وانتو تمشيو وانتو عيانين. علاش راكو تمشيو؟ ماشي صرا الخور تاعي وانا كي نكون نمشي. متنساوش بلي اللي يمشي عمرو يزيد ب 10 ans. هذه سي بروفي سيانتيفيكمون. ما تنساوش بلي اللي يمشي ما يمرضش كي يكبر. سورتو لي مالادي كرونيك كيما لو ديابيت, لا طونسيون, الكوليسترول, لي مالادي تاع القلب, كيما لا موفيز سيركولاسيون دو سون. هاد لي مالادي كامل يبعدوا عليكم كي تكونوا تمشيو, ماشي تجريو, كي تكونوا تمشيو برك. ايماجيني اكيل بوين لا مارش حتكون بينيفيك ليكم في حياتكم دركا في لا جونيس تاعكم وكي تكبروا. سورتو انكم كي تكبروا بيان بلا ما تسفريو. دونك فوالا البنات, جو فو كونفيرم كو كور دو هاد لا سيمين حسيت ديجا بلي بيان في مالغري كو مشيت غير 5 ايام 5 جور سور 7. بون اليوم رانا لو ديمونش, ما نحسبهاش معليش, نورمال سي 6 جور سور 7 مي مشيت 5 جور. ونقدر نقول لكم باللي نقص الستريس ديالي باسكو شي بيرسون ان بو ستريسي. حسيت باللي نقص الستريس. علاش نقص الستريس؟ باسكو عييت. كي تعيا لي المسكل ديالك يلاشيو, دونك ما تحسش بتقلص العضلات هذاك اللي يعطيك الاحساس بالستريس. كي تكون ستريسي تحس بلي المسكل تاعك كامل كونتراكتي. دونك فوالا ديجا نقص الستريس ديالي, نقص لا نيرفوزيتي ديالي باسكو شي ان بو نيرفوز سورتو مع وليدي. كي نكون فاتيغي لا جورني نولي بلو نيرفوز معاه. فوالا الفي, جيسبر كو هاد الفيديو عجبتكم وموتيفاتكم. اهم حاجه نقولها لكم على فان, ما تنساوش باللي سي فو كي ديسيدي. ديك تسمعوا لا موفيز لي موفيز ايدي بداو يجيوكم تاع هاكا عيانه عندك لي كورباتور, اختك اليوم تقولوا لها سي موا كي ديسيد. il faut qu'elle trouve toujours une réponse, toujours. c'est ça الشعار تاعنا, c'est moi qui décide. السلام عليكم, à bientôt ان شاء الله.